La PNG mete in campo col numero 6 Milito, 8 Pulvirenti, 9 Gallinato, 16 Zazà e 14 Pizzuti. Buon divertimento e buona partita a tutti. Fallo del numero 8 Pulvirenti, primo fallo. Dai, Nino! No, è lungo! Bravo Nino! Rimbalzo! Dai, dai! Dai, Nino! Forza! Occhio! No, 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 no. Dai, Tony! Fallo del numero 15 Blascovich, primo. Due tiri per Giaca. Dai, Marco! Fallo numero 13, Sersol, primo fallo. Dai, Dino! Dai, dai! Dai, dai! Piazza, Diego, dai! Dai, Marco! Dai, Cristian! Dai, Marco! Dai, dai, dai! Bravo! Gera falo sto qua! Fallo del numero Fallo numero 9, Bianco, cagionato, primo fallo di Lunetta. Donadon numero 5. Dai, dai, dai! Fallo numero 7, Gatta, primo fallo. Aiuto, aiuto! Bravo, Nico! Fallo del numero 14, Pizziuti, primo fallo, quarto di squadra. Ancora in testa con il numero 5, Donadon. Dai, Dino! Dai, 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 Dino! Dai, dai, dai! Ma per da drio, oh! Dai, Fiori, dai, cazzo, che cambia, dai! Basta credere, su! Bravo, dai! Dai, dai! No, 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 no! Giù in mezzo!